Shoutout po sa 6,000 Last 1 live viewer. minute. Ay, last 1 minute na pala. Ate Myra Beb, salamat po. Ate Myra Beb, salamat po. Yun. Ayun na. Ano to? May ano tayo? Jelay, shoutout sa iyo. Miss Jane, maraming salamat po. Leslie Abarientos po of Jomcar CFL, maraming salamat din po. Allah, ang daming nagpapaano sa atin. Thank you very much po. Lorilyn, salamat po. Rowena Arzadon, salamat po. Team Jomcar 18 Timusang Taiwan, salamat din po. Gandang Emmy, ay, andito po si Gandang Emmy. Tita Gandang Emmy. Ma'am Gandang Emmy. Shoutout po sa inyo. Hi. Gandes po. Thank you po, Ate Alex. Nag-greet na rin si Ate Alex. Salamat po, Ate Alex. Ate Alex. Shoutout kay Baby Yoris and kay Kuya Nel. Happy birthday To me. 12 na po. Wow. Thank you very much po. 12 na. Rachel. Enter daw. Grabe, may paano sila ay. Tita Mary Jessie Lahira Villa, salamat. At Tita Mary Jessie, salamat po. Tita Julia Castillo din po, maraming salamat din po. Tita Grace Libwit, Elizabeth Nada po, shoutout po sa inyo. Rose and Palma, kay Dahlia, salamat po. Ay, may paano po tayo. This is from the bottom of my heart. Yeah. Lot, Sir 812. Go. Grabe lang ka-English. Ay, grabe po. Sorry, hindi lang po ang nakayanan ko. Ay, grabe. Thank you po sa effort kay Agum naman na nagpa-birthday Tingnan cake. natin. Ito po yung naghahanap siya. Yay! Wow! Dito tayo. Birthday to you! Yes, kanta po. 1, 2, 3. Happy birthday to you! Happy birthday! Kuya, tama po. To me! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yun! Yun, thank you very much po. Make a wish po. Make a wish. Sana. Yun po. Para lang sa lahat, yun, maraming salamat na lang po. Wish ko lang po, yun lang, magkakasama pa tayo ng matagal, na sobrang tagal. And sana magtagal pa sa Kalingap. Sana tumagal pang sasama namin ni Carla na akong tabako. Agree siya. And siyempre, salamat sa mga andito po na sumalubong sa atin. Sa inyo rin po, salamat. Basta, thank you very much po. Wish Salamat po. wish naman ni Carla para sa'yo. Oo, grabe naman. Yun po, happy birthday po. Siyempre, parati ka pong mag-iingat kasi siyempre napaka-hardworking mo. Tapos ingatan mo po parati ang sarili mo. Tapos sana bigyan ka po ni Lord parati ng magandang pangangatawan, ng magandang health. Yun lang po. Thank you parati. Birthday kiss. Thank you po. Hug na lang. Wag na lang. Thank you very much. Grabe. Napaka-supportive na si Carla po. Thank you po. Thank you very much.